na sa taud-taud dayn ha manga manusiya', kitaniyu in pini' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nakatunay sin salaggu'-laggu' dayn ha manga paldaakan niya. Biya' na sin salatul magrib. Taud da isab manga tau nagpakatunay baljamaa, sa' in pagsambahayang nila, bukun biya' sin pagsambahayang sin kitaniyu biya' yaun. Pasalan, in kaibanan masjid, manga hangdup pa naglalayu'-layu'. Bunnal baljamaa sa' wayruun na duun in sunna sin Nabi. Ampa in kitaniyu, alhamdulillah, naliyabay natu' ha sunna sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nadawhat natu' in 27 hasana. Hambuuk hasana sadja, labi malaggu' dayn sin dunya ini iban sin luun niya. Bat bang hadja ini pakita' katu', Allahu Akbar. Amun hambuuk hasana sadja. Di' mara sin jantung natu'. Bat in tanda' niya hambuuk masa, in Isa alayhis salam, kiyalabayan niya in ummat niya nangingin duwaa. Nagtatangis pa Allah. Pagkita' sin Isa alayhis salam, kiyugan tuud in Isa. In ummat niya nangingin duwaa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pagbalik sin Isa alayhis salam, piyagpupunan na sin manga tau. Miyatay na. Laung sin Isa alayhis salam, "Kaina ra aku limabay, ballug-ballugan in tau ini. Buhi'-buhian. Bihaun laung niya, miyatay na siya." Na kaingatan natu' da in Isa alayhis salam, in dihil kaniya mujizat sin Allah, makajari niya in patay buhiun. In buta, makajari niya pakitaun, in pingka', makapanaw, in bisu, makarungug. Piyangayu' sin Isa alayhis salam. Laung sin Isa alayhis salam, "Ya Allah, dihilan kaku' in hambuuk tau ini, buhi'a siya magbalik." Biyuhi' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Duman nabuhi', laung sin Isa alayhis salam, "Kaina laung niya limabay aku, nangingin duwaa kaw. Pagbalik ku, miyatay na kaw. Unu in piyangin duwaa mu pa Allah?" Laung sin ummat sin Isa alayhis salam, "Piyangin duwaa ku laung niya pa Allah, hipakita' niya kaku' in hambuuk hasana. Hambuuk hasana sadja hipakita' niya kaku'." Piyakita' laung niya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kaku', di' kagausan sin jantung ku sambil miyustak. Sambil amuna laung in kiyamatay ka. Nakatuy kunu', hambuuk hasana sadja. Sumagsukul kitaniyu pa Allah. Maubus sin pagsambahayang natu', salatul magrib, na yari pa kitaniyu nakapagtipun-tipun. In pagtipun-tipun natu' ini, amuna ini in sahalga'-halga' pagtipun-tipun ha pangatud sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mayta'? Pasalan liyabay natu' ha sunnah sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Imam Shafi'i rahmatullah alayhi laung niya, nagbayta' siya, amun sasaat sadja, ha, pagtipun-tipun. Wayruun maksud dugaing. Karna' amun magtumtum sadja pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, labi mahalga' dayn ka'numan pa 70 tahun ibadat. Katuy kunu'. In halga'. Sin pagtipun-tipun natu' ha masa bihaun. Manga taymanghud, in kasannyangan ku, iban na sin kasannyangan niyu, iban na sin katan kasannyangan sin manusiya', yari ha liyungkupan sin dunya. Ini ini yaun ha lawm kiyumkuman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In Allah Subhanahu wa Ta'ala, piyapanjari niya in katan-katan ini. Sa barang sin kikita' natu', iban sin way natu' kikita'. In nagpapanjari Allah Subhanahu wa Ta'ala. 6,000 ha taas sin langit. 6,000 ha lawm sin dagat. 6,000 ha ginlupaan. 18,000 makhlukat, agad in kitaniyu manusiya'. In katan-katan ini, wayruun makahibal hangsulag unu-unu. Hangga wayruun ijin sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di' mahulug in ulan dayn ha taas sin langit. Di' tumaub in dagat. Di' humunas dahun kahuy, mimikit ha sanga. Bisan pa unu hunus dumatung, di' yaun mapakpak sahingga wayruun ijin sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. لا تتحرك بذرة إلا بإذن الله. Wayruun makahibal, bisan biya' kagaw, hangga way ijin sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kontrol niya in katan-katan, in kabuhi', in kamatay, in sakit, in kakusug, in kalamma, yaun ha lawm kiyumkuman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In Allah, unu-unu in kabayaan niya pajatuhun, jumatu. Unu-unu in di' niya kabayaan pajatuhun, amura isab in magad in kabayaan sin Allah. Hambuuk masa, in wazir sin Pir'aun, laung niya awn hipagbata' ha tahun ini. Bata'-bata' usug. In bata'-bata' ini amu ini lumarak sin kakawasan mu. Piyun hi Pir'aun in katan sin wazir niya. Di' na nagmasuwara bang unu in hinangun. Na laung hi Haman, subay da laung niya in katan bata'-bata' hipag-anak ha tahun yan patayun. Sibu' da piyag-anak iban piyagbuburus pa subay patayun. Laung sin Pir'aun, okay, patayan niyu. Iyupirisyunan sin sundalu hi Pir'aun in katan bata'-bata'. Nakamatay 7,000 bata'-bata' in sundalu hi Pir'aun. Hambuuk masa, sin biya' na hadtu in sundalu sin Pir'aun paglawag bata'-bata'. Hi Musa alayhis salam tiyataud hi ina' niya, biyubuwa'. Dayday pa karaw awn nadiyungug niya biya' kulakug sin kura'. Mataud. Pagsib niya ha tanawan, nangitum-ngitum in sundalu hi Pir'aun tudju madtu pa bay niya. Kiyaingatan sin ina' sin Musa alayhis salam, wayruun yaun maksud dugaing sin manga tau yaun. Amuna in anak niya, bata'-bata', hi Musa. Di' na magkaw kaingat in ina' sin Musa alayhis salam. Nakawa' niya buwahan hi Musa. Naglibut-libut na hadja ha lawm bay, di' niya kaingatan manga unu niya tau. Sin nagnaug na in ina', in manga sundalu, ha taas sin kura'. Kiyuku' na in bay niya. Ha waktu yadtu sa'bu siya nagpapasu' tubig ha anglit dakula'. Pagtakdug sin lawang, di' na magkaw kaingat in ina' sin Musa alayhis salam. In natali' sin ina' sin Musa alayhis salam, "Sapadpad niyu mapatay in anak ku, gam pa aku in makamatay." Naukab in saub sin anglit, kiyaluun niya hi Musa alayhis salam pa lawm, ampa niya siyauban. Pagtakdug, naukab in lawang, hiyalungkat in katan sin ha lawm bay. Sambil amun kantil yan, biyalis kuwat. Manga paradul katan-katan, way kiyabakan bata'-bata'. Sambil minig in manga sundalu. Ha waktu yadtu, wayruun nag-imangkan in ina' sin Musa alayhis salam, in anak niya hi Musa. Wayruun miyatay. Pag-ukab niya sin anglit, miyumukal in tubig sa' iyuuyum pa hi Musa alayhis salam. Allah. Na kaingatan natu' da tubig piyasuk, wayruun in pais in di' kasagiran in di' siya masunug. Sa' ha kawasa sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, Iyuuyum pa in Musa. Nakatali in ina' sin Musa alayhis salam. Maray' laung niya amuna ini in bata'-bata' pagiyanun. Amun lumara' sin kakawasahan hi Piraun. Sin biya' na hadtu in paglawag. Nanglawag na siya carpenter. Pahinangan niya na tuung-tuung in anak niya, hi Musa. Bat hibugit niya na. Awn na diyungug niya suwara. Bugitan na in anak mu hi Musa. Hibalik ku ra laung sin Allah kaymu. Way paghantang tindug. Miyadtu pa carpenter. Laung niya, hinangi aku kuwan. Tuung-tuung. Bat yadtu awn anak ku, nahibugit ku na laung, hipanud ku na sapa'. Laung sin carpenter, hawnu in bay mu? Laung niya biya' ini, block 6, bang biya' katu' manga lot 7. Na laung sin carpenter, okay, kunsum, balik man kaw. Pag-ig sin ina' sin Musa alayhis salam, magtuy dimiritsu pa astana' hi Piraun. Makasin na aku laung sin carpenter. Pasalan sin piyamamahalaya' hi Piraun, hisiyu-siyu in makasumbung kaniya awn bata'-bata' ampa kamattanan. Dihilan niya sīn iban bulawan. Na laung sin carpenter, waktu ku na biya' yaun magkasīnan. Ha guwa' pa sin astana', imuulak na, Piraun, yadtu awn kuwan. Laung hi Piraun, unu kuwan? Di' siya makapamung, yadtu awn bata'-bata'. Nagbalik na isab siya. Piraun, yadtu awn kuwan. Laung hi Piraun, unu kuwan? Nakatu, nagbalik-balik, di' siya makapamung, yadtu awn bata'-bata'. Mayta'? Pasalan in dila' niya ha lawm kontrol sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laung hi Piraun, bang kaw magbalik pa, uturan ta kaw liyu. Way nakabalik in carpenter. Manga taymanghud, kaingatan natu', yan pa iyanak bata'-bata'. Liyuun pa lawm sin box. Delikadu in kabuhi' niya. Ha masa yadtu. Piyaanu da sapa'. Pasalan bang humibal sadja in bata'-bata' yaun, tantu malingad in box yaun, malumus in bata'-bata'. Malumus hi Musa. Sa' dayn ha kawasa sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, pasalan sambil hibal niya, katan-katan kontrol sin Allah, sambil in sapa' anud dayn ha astana' sin Piraun, simangsang in Musa alayhis salam, iyanud madtu pa lawm sin astana' hi Piraun. Hambuuk bata'-bata' liyalawag niya patayun, sa' mayta' di' niya mapatay-patay. Pasalan in kabuhi', in kamatay, yaun ha lawm kiyungkuman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bisan pa unu in kabayaan hi Piraun patayun niya hi Musa, di' niya mapatay-patay. Di'. Gam mayan, dihilan na siya ulung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rahmat in dimatung pa Musa alayhis salam, ay pa Piraun. Sin timangis niya sin Musa, agad mabagbag in jantung sin Piraun. Di' magkaw kaingat in ulung niya ha Musa alayhis salam. Sambil iyan niya, piyatawag in kababaihan katan ha kawman, magpaduru' sadja ha Musa alayhis salam, pasalan sin iyuhaw niya hi Musa alayhis salam. Nagtatad in kababaihan dumuru'. Di' dumuru' in Musa alayhis salam. Sahingga awn hambuuk bata'-bata' babai. Laung niya, "Kaingatan ku. Awn yadtu maingat magpaduru'." Laung hi Piraun, "Kawa' madtu." Dimagan in bata'-bata' madtu pa bay. Biyaytaan niya hi ina' niya. Laung niya, "Ina', kadtu kaw. Yadtu hi Musa, di' magungung ha pagtangisan. Iyuhaw." Miyadtu na in ina' sin Musa alayhis salam. Na siyempre anak sin tau, pagkawa' naman, paghamut kan ina' niya, magtuy dimuru' in Musa alayhis salam. Himudung ha pagtangisan. Laung hi Piraun, "Mayta' dimuru' kaymu in bata'-bata' ini?" Bang hadja in ina' sin Musa alayhis salam, nagkamali sadja siya ha pangasubu. Saruun-duun uturan siya laung hi Piraun. Bang siya imiyan laung niya, "Bat mayta' dimuru' ini kāku' pasalan anak ku?" Uturan siya laung hi Piraun. Sa' unu in tawpik kaniya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha? Hangkan ini dimuru' kāku', di' dumuru' kanila, pasalan in daghal nila, dugaing iban sin daghal ku. Na laung hi Piraun, Bihaun di' kaw ha lawm sin astana' ku. Magpaduru' sadja ha bata'-bata' yan. Bisan pila gadjihan ta kaw. Bang kaw di' mabaya', sambil ha lawm sin kawman mu katan kababaihan gadjihan ku. Sambil kababaihan ha lawm sin kawman sin ina' sin Musa alayhis salam nagbenefit, nakabak karayawan. Mayta'? Pasalan sadja sin tawakkal sin ina' sin Musa alayhis salam. Pag-iyan kaniya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Bugitan na in anak mu, hibalik ku ra mawn kaymu," way paghantang tindug. Wayruun pagduwa-ruwa, biyugit in anak. Pasalan sadja sin tawakkal sin ina' sin Musa alayhis salam. So, amu ini manga taymanghud in kawasa sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In Allah Subhanahu wa Ta'ala, nagpapanjari siya manga kanabihan. 124,000 kanabihan. Wayruun ini maksud dugaing. Manawag-tawag sadja ini ha manga manusiya'. Pamung kaw sin la ilaha illallah. Pagparachaya kaw bunnal, bunnal ha la ilaha illallah. Magparuntungan kaw di ha dunya dayn ha pagpadlawan. Magsalin-ganti in manga kanabihan. Awn dayn ha manga kanabihan, nabi hadja siya ha family niya. Awn dayn ha manga kanabihan, nabi hadja siya ha barangay niya. Awn dayn ha manga nabi, nabi hadja siya ha city niya. Bang matay na hambuuk nabi, magpapanjari in Allah Subhanahu wa Ta'ala nabi. Magbalik. Second to the last nabi, amuna in Isa alayhis salam. Ha masa sin Isa alayhis salam, in katan sin ummat niya, disciple niya, nag-iiman pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makusug magjikir in ummat sin Isa. Makusug magjikir. Miyatay man in Isa alayhis salam, 574 tahun, wayruun nagpara in Allah Subhanahu wa Ta'ala nabi. Unu in jimatu ha ummat niya? Nagmungkir katan. Nalawa' in pag-iman. Sambil dimatung pa masa sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ha Makkatul Hijaz. Wayruun iman sin manga tau. Bat in tanda' niya, 300 ka'numan barhala' in pagsumbahun sin manga tau. Katan sin masihat yaun ha lawm sin Makkah. Roman Empire, Persian Empire, bukun mabuga' ha tau Makkah. Duma magbunu'. Sa' mabuga' sila malimit sin kakahinang sin tau duun ha lawm sin Makkah. Katuy kunu', usug babai magkuliling. Duun ha Ka'batullah naghuhubu'. In kajahil sin tau dayn duun. Babai nila, bang mabaya' na magpajina, butangan sadja in bay panji puti'. Magtadtad in kausugan, bang awn na panji puti', magtadtad na in usug, jumina ha babai yaun. Bang yadtu maburus, hipatawag in manga tau nakapila. Hipatawag sin sara'. Hipatudlu' bang hisiyu in kabayaan niya banahun. Awn pa dayn ha manga pangaddatan nila, asawa nila. Hipara madtu pa sultan, dahun pa sultan, hipa-breeding. Nakadtuy kunu'. Bang yadtu maburus, makaanak, hipagmalaki nila in anak. Laung niya in anak ku ini, dayn san ha dugu' sin manga sultan. Na wayruun pa biya' yaun ha masa ta. Oh. Sobra in kamasihatan ha masa sin Makkatul Hijaz. In hinang sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wayruun hinang niya dayn sin magtangis, magduwaa, hidayat duun kawman Makkah. In layu' sin Garul Hira, duun ha lawm sin Makkah, 2 ka jam panawn. Harap pa taas sin bud. Maabut nagkikid kaw. Na in Nabi maynaat, mahapun didtu magtangis. In Garul Hira yaun, awn yaun buslut niya, direct pa Makkah. Pa Ka'batullah. Kikita'-kita' niya in Ka'batullah. Na didtu siya magtangis. Pagmahapun, gumuwa' na isab siya. Pagkunsum, madtu na isab magduwaa. Biya' yadtu, biya' yadtu na hadja. Ha biya' yadtu in hinang sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, magtangis, magduwaa sa' in Makkah, gam man magduruhun in masihat. In kamasihatan duun ha lawm Makkah. Wayruun changes in environment niya, way. Magsusung in kamasihatan. Oh. Sahingga in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amun dimatung na in ayat, Hinang na siya Nabi. Amun ha mapum niya, "O kaw tau nagbubungkus, bangun na kaw. Pasampayan na in kalagguan sin Tuhan mu, Rabbul Alamin." Laung sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam ha asawa niya, "Ya kaw asawa ku, luna na in baluy ku. Biyayaun, wayruun na paghali. Way na paghali." So, in hinang sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, jiyumpa niya na in kawayan sin tau, kiyuku'. Pamung kaw sin la ilaha illallah. Magparuntungan kaw di ha dunya dayn pagpadlaw akhirat. Migputi-putian in tamungun sin Nabi pag-uwi' itum-ituman na. Maabut magpakatug hagdan bay sin tau. In Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam ha pagtagaran. Oh. Sambil 2 tahun, duun ha lawm sin Makkah, biya' yadtu in hinang niya, adlaw-adlaw, adlaw-adlaw. Wayruun paghali, da'wat umumi in hinang niya. Bang biyutangan, laung sin magbibichara, pinta in siki sin Nabi, wayruun in katan desert ha lawm sin Makkah in wayruun kiyapintahan. Malapat sin pinta. Pasalan wayruun in kabayan in wayruun niya nakadtu. Naubug katan sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. 2 tahun duun ha Makkah biya' yadtu in hinang niya. Nakatali siya. Laung niya, "Madtu aku pa Taif. Kadtuun ku in manga liyuuran ku dayn ha ina'. Kalu baha' makatayma' sila sin agama diyara ku, didtu ku hibutang in mahul sin agama." Miyadtu in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sa' unu in hinang kaniya didtu ha Nabi sin manga tau didtu, ha? Gam na piyaggura-gura, piyagudju'-udju'. Bukun pa hat, wayruun na nangahagad kaniya in manga tau. Sa' diyaak pa sin nakura' in manga kabataan, tau maas, piyahapaan siya, piyatilu' sin batu, biyutangan pa tuklang in manga lalabayan niya. Bukun hula' sin timu' ha Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Dugu' ha ginhawa-baran in timu'. Tu usuk batu ampa siya biyutanan sin tau. Nagtatadtad in tau timilu' ha Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. So, dayn ha sabab yadtu, kita' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in kabinsanaan sin Nabi. Nagsabar in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Oh. Dimuwaa siya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, bukun in duwaa niya mulka' ha kawman niya yaun. Bukun biya' sin duwaa sin manga kaibanan kanabihan. Oh, biya' sin Musa alayhis salam. Ha waktu pagkadtu niya kan Karun. Diyauwan niya hi Karun. Pag-ubus in Karun, nangga' kimawa' babai burus. Dihilan sin. Oh, duun man hi Musa alayhis salam nagdada'wat piyun niya in tau katan, na laung niya, laung hi Karun, "Kadtu na kaw pa gitungan. Ulak na kaw madtu. Baytaan mu in manga tau. Ayaw kamu kumagad ha tau ini, putingan. Mangi' siya. Bat in tanda' niya, limaggu' in tiyan ku, pasal-pasalan niya ini, biyurus niya aku." Pag-ulak sin babai biya' yadtu, nag-ig katan in manga tau. Piyag-udju'-udju' hi Musa alayhis salam, "Putingan kaw," laung niya. Oh, nagduwaa hi Musa alayhis salam, "Ya Allah, dili na mulka' in manga tau ini." Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya Musa, bang aku in piyapangayu' sin Allah, sin Tuhan ku Rabbul Alamin, wayruun pangayuun ku dayn sin hidayat." Damikkiyan in Nuh alayhis salam. In Nuh alayhis salam, di' man magad kaniya in manga tau. Ha panawag-tawag niya, unu in duwaa niya, "Ya Allah, paratungi na tiyuba in manga tau ini." Ampa in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, biya' na hadtu in kabinsanaan niya. In kahagi kaniya sin manga tau didtu ha kawman Taif. Sa' in duwaa niya, "Ya Allah, hidayat in manga tau di ha kawman ini. Bang mu di' hidayatan in manga tau, manga kamaasan ini, ha huling bata', hidayati sila." Sa' dayn ha sabab sin duwaa sin Nabi, panagnaan nahinang hambuuk ulama dakula' dai, amuna hi Abdullah bin Qasim. Nagtablig, nakungkil niya in India, Pakistan, Bangladesh. Sambil siya miyatay duun ha Pakistan. Pasalan sadja sin duwaa sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. So, amu ini manga taymanghud, mayta' in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam natawag siya rahmatan lil alamin? Pasalan sin amun pagmasusa niya, pagmasukkal niya ha manga manusiya'. Bang biyadiin in manusiya', wayruun makasud pa lawm sin api narka' jahannam, in katan makasud pa lawm sin surga'. Amu ini in pikil sin Nabi. Sambil wayruun pa piyag-anak, pipikil niya na. Oh. Biyadiin in bata'-bata' yaun ha lawm tiyan niya, makasud siya pa lawm sin surga'. In pagmasusa sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sin marayaw na mapatay in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Laung sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, awn laung niya tū masa marayaw. Mapuas sin tū masa ini wayruun nakarayaw sin masa. Nagmaupakat, nagtapsil in manga kaulamaan. Awn dayn ha manga hambuuk ulama nagtapsil. Sin tū masa marayaw, mapuas sin tū masa yaun wayruun nakarayawan sin masa. In tapsil sin hambuuk ulama yaun, in masa marayaw, masa sin Abu Bakar Siddiq ha pagkalipa niya. Ha masa sin Abu Bakar Siddiq, makusug in pag-iman sin manusiya'. In manga sahabat, makusug in pag-iman, makusug in pag-agama. Nagkakasi-lasa in manga sahabat. Ijtima'i sila hambuuk. Hikaruwa niya masa sin Umar radiyallahu anhu. Damikkiyan. Makusug in pag-iman sin manga sahabat. Makusug in pag-agama. Nagkakasi-lasa sila. Oh. Hikatū masa, masa sin Uthman radiyallahu anhu. Makusug in iman. Makusug in pag-agama. Bat in tanda' niya first development sin Makkah, ha masa sin Uthman radiyallahu anhu. Sa' ha masa na sin Ali, nagbunu'-biyunu' in manga sahabat. In Muawiyah, in Aisha. Mataud miyatay in manga sahabat sin bunu' yadtu. Luba' labi na in manga hafiz, mataud miyatay. Naghundung sadja in bunu', subay biyutang in Qur'an ha pusuk sin budjak. Ampa naghundung in bunu' yadtu. Hambuuk ulama nagtapsil, 200 tahun laung niya magsunud-sunud. Marayaw in masa. Muna-muna masa sin tabi'in. Makusug in pag-iman sin manga sahabat, makusug in pag-agama. Oh. Hikaruwa niya 100 tahun simunud, masa sin tabi't tabi'in. Damikkiyan, makusug in pag-agama, makusug in pag-iman sin manga tau. Bat in tanda' niya sambil manga hayup, amun mangungutkut, di' magkutkut. Ha masa nila yadtu. In kusug sin pag-agama sin tabi't tabi'in. 100 tahun simunud, masa sin manga kasaripan. Amuna in namiat mari katu', mari pa Pilipin. Dayn ha Hadhramaut, in dapu' Tuan Sharif Makhdum. Makusug in pag-agama sin kamaasan nakauna yadtu. Oh. Hula' Pilipin, Pigan, wayruun pag-agama. Bat in tanda' niya in kamaasan natu' nakauna yadtu, nagdaras ista'. Bang makakita' bibang, ibugit in ista'. Apasun in bibang. Magkaun kuwan, hanjing in kamaasan nakauna yadtu. Oh, magkaun. Wayruun pa pag-agama niya. Sa' pagkari sin manga kasaripan, nabiat kita, dayn ha Hadhramaut, dayn ha Hadhramaut pa China, nakaagad hi Sharif Kabun Chua, amun laung niya Sharif Kabunsuhan, pag-abut mawn labay dayn ha Sumatra, nakaagad hi Sheikh Zainal Abidin, dayn Indonesia, sambil nakaun sila pa Malacca, pagkaun pa Malacca, na-Islam in Malaysia, piyun nila didtu ha Johor, in katan sin Muslim piyun duun ha Johor. Nag-Johor sila, kan nakiyanganan Johor, pag-ubus nag-Johor, harap na sila pa Sibutu, pag-ubus dayn ha Sibutu pa amuna in taga masjid na yaun. Simunul. Simunul. Sambil pa biya' yaun in masjid nila. Dayn ha Lupa' Sug, sambil pa Luzon, nahinang Muslim. Hangkan na laung sin manga Tagalog, mula Jolo hanggang Aparri, nahinang Muslim. Oh. Makusug in pag-agama sin masa nakauna yadtu. Hi Maulana Yusuf rahmatullah alayh, laung hi Maulana Yusuf, in panapsil niya, bang laung niya in tū ini, yaun ha masa yaun. Bisan pa siya masa jahiliya, basta in tū ini yaun, dumayaw in masa. Unu in tū ini, muna-muna bang yaun in da'wat. Apabila awn da'wat, bisan pa masa jahiliya, dumayaw in masa niya. Oh. Hikaruwa laung niya bang awn pagta'lim wa ta'allum. Awn paghindu'-hindu'i. Biya' ha masa sin Nabi. In Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, magta'lim siya ha Masjid Madinah. Siya in guru sin manga sahabat, ta'liman niya. Pag-uwi' sin manga sahabat, sila isab in guru sin manga anak asawa nila. Ha masa sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, buhi' in katan, sambil katabu'-tabuan iban ta'lim. Hikatu laung niya bang yaun in pagtazkiya. Unu in pagtazkiya pagngānan, amun pag-ig sin hubbud dunya ha lawm sin pangatayan. Oh. Palagguun mu in akhirat ha lawm sin pangatayan mu. Na bang laung niya ini in tū ini yaun siya, bisan pa siya masa sin jahiliya, dumayaw in masa niya. Oh. Na manga taymanghud, amu ini in nalawa' masa biya' yaun. Muna-muna da'wat. Amu ini. Mataud nakaingat sin da'wat sa' wayruun da piyaruruli. Oh, wayruun piyaruruli in hinang da'wat. So, tumaud in hinang masihat apabila wayruun na da'wat. Bang timaud in hinang masihat, tumaud in pitna. Bang timaud in pitna, timaud in dusa. Bang timaud in dusa, dumatung in tiyuba sin Allah. Na amu na in manga biya' yaun na ini, masa. Oh. Bukun ini kahinang isu-isu, kahinang bunga lima sin manusiya'. Oh, liyabay sadja sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In taghinangan niya na Allah. Wayruun maingat huminang karaw, bisan pa hisiyu scientist di ha dunya, wayruun makahinang karaw. Tuput dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang lasun, makahinang siya lasun. Oh. Sa' bang karaw wayruun, na ikaw magkahagad. Way makahinang karaw. Tuput dayn ha Allah in makahinang karaw. In sakit ini dayn ha Allah. Wayruun pa kita piyag-anak, way pa piyagpapanjari, asal ini nakasusulat na bang hisiyu in kabutangan niya sin sakit yan. Allahu Akbar. Ubus na ini, nakasusulat na. Sa' mangi' naman, di' kita maghalli'. Oh, laung sin manga kamaasan natu', agad kamu bang unu in aturan sin sara' ha kawman. Agaran niyu iban sin advice sin manga doktor. Oh, asal ini ubus na. Bang kaw kiyugdan sin sakit yan, bisan pa biya' diin in pag-ayad mu, asal kugdanan da kaw. Sa' bang kaw di' kugdanan, way nakasusulat, bisan pa unu, di' kaw kugdanan. Dayn yan ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukun yan dayn ha manusiya'. Bukun. Way maingat huminang karaw, pagbalik-balikan namu', way. Bisan pa hisiyu scientist di ha dunya. Oh. Makahinang sila sakit. Sa' di' nila kaingatan bang unu in ubat. Na in ubat, Allah ra in makaingat. Makajari yan bisan tailung mu ini pag-ubat mu, bang kabayaan sin Allah. Makajari. Biya' masa sin Nuh alayhis salam. Naghinang siya bahitra. In tau anin bahitra niya. Duun man piyaratungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala sakit saplag, katul. Wayruun makaubat. Hambuuk tau nangin tau madtu pa adjum, nahulug. Amun kiyakautkut in baranipu' sin kautkut. Pag-ig dayn ha, pagguwa' sin dayn ha lawm sin adjum. Pagpaygu' niya, limanu' na ig in kautkut niya. Na, laung sin manga tau, unu kunu' kabaku ba? Secret laung biya' yan. Nadiyagang niya, magkawa' siya, mati pagdagang niya. Pagdagang. Yari laung niya, biya'. Na pag-ubat, umuli. Na iwanan siya, nagkasinan na siya. Laung niya, unu in tau yaun magkuwan. Sakali, kita' siya, didtu siya magkawa', ubat. Na, laung sin manga tau, in ubat laung niya, yaun ha kuwan yaun. Naglurup madtu in tau katan-katan amun manga nasasakit. Sambil piyagkagis nila in amun kuwan. Abi ini in Allah Subhanahu wa Ta'ala magparatung ubat. Wayruun makaubat, tuput na in Allah. Amu ini manga taymanghud. Hangkan subay tuud ini pasurun natu' pa lawm sin bigi jantung natu'. Oh. La ilaha illallah. Na wayruun dugaing ini, sumud. Subay da kaw maglugtu'. Ipagbichara mu in kudrat sin Allah, kakawasahan sin Allah, dum adlaw. Subay mu bibichara sadja. Oh. Bang mu di' niya kabichara, unu in paglanggal mu? Bichara ba aku sin kudrat. Padunguga ba aku sin kudrat. Oh. Na sumud pa laung sin jantung mu. Oh, bukun na makuntung balbiru in kadungugan mu biyan. Oh, more mataud in kadungugan mu kudrat sin Allah, ha? Tumaud, kumusug, kumusug in pag-iman mu. Oh, kumusug. Makita' kaw madtu biya' manga kappal dakula', bang way iman mu, laung mu malaki in kappal yaun, Titanic. Di' mu kakitaan in kudrat sin Allah, pagpapanjari sin langit yaun, wayruun tuku, way hag, sa' mayta' di' malubu. Sa' bang kaw makita' kappal dakula', Allahu Akbar. Malawa' in kudrat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oh. Mataud biya' yaun. Manga manusiya', bugdanan alun. Oh. Ha laud, pagdatung pa higad, bilib aku laung niya. Bang bukun amun kapitan yaun maingat, Allahu Akbar, nalunud na kitaniyu. Nakadtu kunu', kapitan, mahulug in yakin madtu pa kapitan, maingat. Allahu Akbar. Pasalan wayruun na kudrat duun ha lawm sin pangatayan niya. Sa' bang kita ini daran maglugtu', maglugtu', Allahu Akbar. Oh. Di' kaw pabugaun. Prutikan kaw sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, dayn ha manga unu-unu katan-katan. Oh, magproblema na in katan, di' kaw magproblema. Di' kaw magproblema. Oh. Wayruun problema mu, way. Kagaw sadja ini, kagaw. Nahilu ala in katilingkal dunya sin kagaw. Kadtu kunu' ha Italy, piyagbugit na in sin. Biyugit na in tau sin sin. Nagkanat in sin naran. Di' laung niya makaril mu pat in sin, di' makatabang. Nakadtu kunu'. Bang yaun masuuk, malingkat siya mamut madtu. Allahu Akbar. Na, biyugit nila na in manga sin nila, way na. Allahu Akbar. Di' laung niya makatabang, di'. Laung sin pari, ayaw kamu magsumba ha kuwan, ha barhala'. Wayruun, di' makatabang in barhala'. Pari na ini miyan. Oh, di' hadja siya makayan, sumba kamu pa Allah, patayun siya isab. Oh. Mataud na biya' yaun, nakapamandugan na sila. Oh, mataud biya' yaun, in nagsud na pa agama Islam. China, ka-1 million nakasud direct pa agama Islam. Nakadtu kunu' ka-1 million. Piyarahan madtu Qur'an. Nagsiyum katan-katan in manga China sin Qur'an. In katan sin nakasiyum, wayruun kiyugdan sin virus. Na. Wayruun ubat dugaing. Pag-iman da, pagparachaya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oh, sa' bang wayruun iman mu, Allahu Akbar, muga' na kaw. Sintum laung niya, sintum sin corona, bang kumatul sadja in lima mu, way na. Oh, pag-usi ubu-ubu kaw, delikado. Oh. Na, kumatul sadja in manga lima-lima mu biyan. Muga' na kaw. Pasalan sin wayruun pag-iman. Allahu Akbar. In sakaula-ula di' siya mapatay. Oh. Mapatay ra kitaniyu katan-katan. Oh. Na bunnal, bang kaw bariman, kiyugdan kaw sin sakit yan, pagsabal na hadja kaw. 100% sahid kaw. Biya' mayta' sin Nabi. Oh, sahid kaw, bang kaw miyatay. Oh. Bang kaw nakasusulat, kiyugdan sin sakit yan. Sabal na hadja kaw. Insya Allah. Na wayruun da ini dan dugaing. Subay ra kita ini maglugtu'. Oh, subay ra kita maglugtu', manawaran sin Allah. Allahu Akbar. Insya Allah, sadja kitaniyu. Na insya Allah, magpasulat kitaniyu. Oh.